Buonasera a tutti ragazzi, oggi ritorniamo dopo una giornata pesante, pesantissima. Abbiamo fatto tante cose, oggi abbiamo fatto le chitarre insieme ad Enea, abbiamo fatto i cori, abbiamo fatto le capriole, abbiamo fatto... certo, abbiamo fatto tante cose. E adesso io cedo il posto, certo, anche perché c'ha tante cose da dire Tante proprio. tante cose da dire. Vi voglio- Vi cedo il posto. Nel frattempo io vado a fumarmi una No, no, no. giusta e corretta sigaretta. E vi lascio in compagnia di Rachele, di cui per adesso vedete solo lo strappo, ma in realtà è Rachele quella. Vieni Rachele. Dai, buona fortuna. Che la gente, io ti seguo di qua. Che devo dire io? Dai, allora mi guarda da lei e mi prende in giro, ovviamente. Però non hai raccontato una cosa. Ti sei dimenticato di raccontare una cosa importante. Io? Sì, Che, ti sta- che stavi morendo che stavo con le morendo. cuffie? Che stavo per morire con le cuffie. Seria, veramente, non sto scherzando. Ma io non lo so come funziona qua sta roba. Mi lasciano a me qua senza... non so che devo fare. Non è una cosa normale, però va bene. Tutto normale. Vieni qua, Salvo, vieni qua, aiutami, Salvo. Vieni, vieni in diretta con me, vieni, vieni, vieni. Vieni qua in diretta con me. Buonasera ragazzi, ciao a tutti. Dai, Nino che è dobbiamo tirato dire? un Che dobbiamo male. dire? Che dobbiamo dire? Dobbiamo salutare tutti. E chi? Che state lavorando tantissimo. Questo sì è È vero. tutto in programma e presto ne sentirete delle belle. Vero, vero, vero. Ma dove dobbiamo leggere se Sono scrivono? tutto spettinato? Sì, solo tu. Io sono uscita tipo la pazza da casa. Nino, ma come funziona? Sembro Salvo. seduto, ma sono in piedi. Sì, no, ero in ginocchio, però sembravo seduto. Salvo, me lo fai un favore? Tu sei con la macchina, vero? Ci Non puoi so, sembra una rimasto pazza da qui esaurita. a andare? Ciao, siamo a andare, ma nello Bluetooth. Tu fai questo favore. C'è un telefono sotto carica, un sacco. No, no, assolutamente. E c'è rispondi. Ma che bravo. Ci chiamano da Bari. Vabbè, uno spam, come si- Che devo fare io qua? Nino! Rachele, vai su... Io non so che Col devo tuo fare. telefono, vai sul canale YouTube. Eh? Io mica lo so come funziona. Vai su YouTube, vai sul canale Blue Music e segui la diretta. Lo metti silenzioso perché ci sono 30 secondi di ritardo. Capito? E ti leggi i messaggi che già stanno scrivendo. Sicuramente stanno scrivendo che sono una cretina. Sicuro. Ai, ai. Ti amo. Scusate ragazzi, eh. Ci sei entrato? Sì. E là c'è la chat. È entrata. Grazie. Vabbè, ciao, ciao, ciao. Nino, te cercano. Non... Chi mi cerca, ragazzi? Marco Celesti. Ciao Marco. Aspetta che mettiamo una cosa. Music. Aspetta che scrivo. Vai, vai. Con. Un'esaurita. Sì, saresti Cioè tu? io. No, scusa, ho Mi stavo sbagliato. morendo affogata con la cuffia, non so come. Sì, Rachele. Ciao grande Rachele. Ciao Marco, grazie. Wow. Portavo telefono, di questo telefono. Di Rosario, te lo puoi portare che gli hanno chiamato comunque. Ragazzuoli, com'è? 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 Scrivete, devi seguire da là, poi metteremo l'altro monitor, Aspetta. comunque. Samu, come si chiama? Che stai facendo? Ho sbagliato. Chat, c'è scritto chat dal vivo, ecco. Ecco. Allora, quello come si il primo di tutti come si chiama? Samu Gamer, Gamer, boh. Patti Fiore, Mirko Barella, che dice primo like, prima visualizzazione, mi metti un cuore, please? Ora te lo mettiamo il cuore. Ciao Marco Celesti, ciao a tutti, ciao amici della Blue Music, un bacio a tutti voi. Marco Celesti. Ok, poi abbiamo Sebastiano Gionfriddo, SG Willy e il Coyote, ciao. Bellissima idea avete avuto. Beh ragazzi, tra poco, tra un paio di giorni inizieranno anche le dirette serali con le telefonate in diretta, canteremo dal vivo, faremo tante cose belle. E le dirette partiranno intorno dalle ore 21 alle 22:30, alle 23, faremo, poi decideremo se fare un'ora e mezza o 2 ore di musica con i nostri cantanti. Intanto vi lascio con Rachele, dai. Giustamente. Giustamente quella ragazza, il mio telefono. Io ho tante cose da dirvi, al solito, tante cose da dirvi. Sto scherzando, ovviamente. Ciao Domenico Fornaro, ciao Domenico. Nino un attimo è andato di là, al solito lascia sempre la parola a me, che io non ho che dirvi, perché sono così, quindi ci sta. E niente. Scrivete, scrivete, che io vi leggo tutti nel frattempo. Spero di venire presto. Ti aspettiamo Marco. Amore, amore, ciao, buona serata, auguri, bella per domani. Grazie mille anche a te tesoro, auguri. Sandina, ascoltami, siccome è più tardi, verso le 8:30, con Cristina dobbiamo andare a fare una visita, posso lasciare a Daniele? No, no, una visita all'ospedale. Che c'è? Dobbiamo andare a trovare delle persone, no, no. Sei bellissimo, grazie, grazie mille. Anche se sono tutta... vabbè, sono scappata di casa. Cioè, ora penso... Non lo so, Entrare anche tu in diretta? No, grazie. Dai, dai. No, grazie. Vieni qua, vieni qua. Vieni qua. Aspetta. Dai. La diretta di YouTube. Buonasera a tutti. Va bene? Ciao. Ciao, ciao. Cosa state facendo? Saluta da parte mia Angelo Famao, che è anche nel mio paese. In questo momento Angelo non c'è, ma te lo saluto. Vieni qua, saluta, No, saluta che Angelo. significa? Vieni, vieni qua Mario, vieni qua. Il grande, Allora. solo ed unico Mario Oh, guarda Parisi. chi c'è. Buonasera a tutti. Io vado a casa perché l'ora Fai è bene. fatta e il cammino è lungo. Giusto, è vero. Dalla parola secondo Mario. Ciao ragazzi. Poi vi informerò di nuove novità. Nuove novità. Si può dire sì. Sì, nuove sì, sì. novità. Buonasera a tutti. Ciao Rachele. Ciao maestro. Ebbene sì. Ebbene sì. Ragazzi, ditemi qualcosa, raccontatemi qualcosa che avete fatto di bello, cosa farete domani? Donne, cosa fate domani? Andrea Scarano, purtroppo è andato via Mario. È un grande il maestro, è un grande. Davvero un grande. Ipocrisia, questo sorriso che nasconde il pianto. Che maschera dipinta. E niente. Che si fa? Ancora sono un po' disorientata con le dirette, quindi... Manuela Indovino, ciao, buona serata a tutti voi. Grazie mille Manuela, una buona serata anche a te. Con un grande bacio. Mua. Nelle prossime canzoni non dovranno mancare i tuoi cori strepitosi. Wow! Sarà un piacere, sarà un piacere. Grazie mille, grazie. Io vorrei uscire con la mia donna, ma sua mamma non me la fa vedere. Oh, questo mi dispiace tanto. Mi dispiace tanto. In pratica sì, purtroppo sì. Infatti devo leggerli da telefono, quindi immaginate. E niente, abbiamo appena finito di fare dei cori. Ci saranno tante novità, come ha detto il maestro Mario, che poi vi daranno piano piano. E nient'altro. Nient'altro. Daniele Rocco, ciao, ma si può chiedere canzoni? Certo, certo, certo che potete chiedere le canzoni. Cioè, in pratica è super in ritardo, però va bene. Chiedete pure le canzoni, non vi preoccupate. Ciao Domenico, un bacio. No, vabbè. Ma Pucciolì, ma che scema! Oh, cazzo, Rosario, allora tu mi senti parlare come soro? E ci disse, ma no, ci sono ospedale, sta minacciando i cristiani, è vero o non è vero? Ah. Io la vedo E che devo far sentire? Ma tu te rendi conto? Ma mi avete lasciato qua come una scema praticamente. Ma per favore, va! Nino! No, io veramente io sono scioccata, io veramente non sto scherzando. Cioè io mollo tutte cose, non scherzo. Secondo me è normale, non è normale una cosa del genere. Mi hai lasciato di là. Ma dai, non si fanno queste cose però. Dillo tu, vieni, dillo tu. No. Sei libero di farlo, non ti preoccupare nessuno, sono sola. Sola, sola. Sono sola, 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 sola. E allora cagate tutte e due. Esatto. Sei sola, cagate. Ma se dissi che non stanno in ospedale, perché ci che c'è Cristina stanno in Ma perché in ospedale, scusate? Ti dissi, siamo andati a trovare delle persone, si è a fare una visita, no, ospedale. Però di come ti parti tu è vero, sembra quello. Scusami. No, però gliel'ha precisato. Ma sì, Vabbè, però. Voglio dire. Sono scioccata di tutto ciò. Vabbè, ciao là. Ciao ciao. Infatti chi la mi dice, ma chi ci dice? Certo, stanno a fare da me all'ospedale, come ci sono? Va bene, comunque chi? Sì, no, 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 no. Vabbè, chi te, chi te disse che lo fa mangiare Ibra? Vabbè, chiamici, va. Ciao, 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 ciao. Ci vediamo dopo? È qua. Mi ha detto lui, alle 8:30. Vabbè. Va bene, ci Vabbè. vediamo la diretta. Ciao. Quesito. Come siamo combinati? Tira avanti Ai. il posto. Ma perché mi regali il posto? Così. Ora cantiamo qualche cosa con Rachele. Sì, certo. La cucaraccia. Dai, mo. Cantiamo Rachele? Cantiamo. Rachele, ci sei? Sì. Canta la canzone del gruppo Ozone No, non lo so, non l'ho capito. Suoro. Ma che è? Ma voi? Questa cosa non l'ho capita. Ozona? Chissà. Sei viva? Sì, sono fashion. Dai, cantiamo, cantiamo. Tieni, vuoi? Scusami, forse è stata solo colpa mia. Ti prego, scusami. Non potevo neanche immaginare, amore. Scusami. Simona ferita rindo coraggio lasciato. Scusami, ma ti voglio bene, non ce la faccio. Già sta senza te. Sì, lo so, ma non riesco a perdonarti neanche più a guardarti. Sì, lo so, che quando mi sentirò più sola per te piangerò. Lo so, ma ti prego non chiamarmi e non cercarmi più. No, non voglio che stasera per non sbaglio non ci credo che adesso per te ne resto senza te. Lo so che mi mancherai, ma da solo capirai e resterà soltanto un vuoto accanto a te quando non ci sarò. Mario, Mario, guarda che se ne va, spunta così magicamente. Ma non te ne eri andato? Magico Mario. No, devi fare un saluto prima che te ne vai. Ce l'ha fatta. Magico, No, io non l'ho magico. visto. Quando l'ho fatto? No, ora lo devi fare. Devi ripetere il saluto. Dal Vangelo secondo. Ragazzi, Mario Parise. A voi. Lui è bravo a suonare. Che scemo, guarda che cosa significa? Vedi come mi maltratti. Ma siamo in diretta? Sì. Come mai? È la vita. Vedi come mi maltratti. Non accetto compromessi. Quali? Quale? Domani alle 8 ci sei tu, Rachele? A fare che? Tu ci sei domani alle 8? Sì. Peccato, io non ci sono. Ma dai! Ciao, ragazzi. Ma che cavolo però! Beh, Ah. ragazzi, veramente da ricovero. No, come sono Ci vediamo fra 6 mesi. Addio, Mario. Pensavo prima. Mario, addio. Pensavo prima. Addio Mario. Magica, magica. Veramente lui è magico, magico. Ciao magico. Andrea Scarano. Daniele Ruocco. Ragazzi, ma non fate le richieste, no? Noi non siamo una radio, eh. Radio Blue Music. Dai Rachele, fai sentire la tua voce a questi ragazzi. Questa non l'ho capita, quella del gruppo. Lascia stare. Questa non l'ho capita. Vedi, a me non risponde. Ah, no, ora mi risponde. Ciao, buona serata a voi, Manuela Indovino. Saluto da parte mia Angelo Famao che è anche nel mio paese. Angelo è stato ieri qui. Ciao, buona serata, auguri bella per domani. Festa della Ah, donna. auguri per domani. Lo so, te lo Ah, vero, domani è la festa della donna. Decisamente. Perché sei stato elegante? Vediamo ragazzi se è arrivata una cosa importante. Vediamo, ragazzi, è arrivata una cosa importante. Ti piace Mario? Ah? Cosa hai preso? Oh, te lo Cioè? Per fare, per metterlo. Vero? Come caspita lo mette, scusa. Lascia il centro, no? Sì, Capisco. Io vi sono una canzone. Sono un artista. Vedete, guarda. No, perché l'ho fatto fare. Scusate, scusate. Aspetta, Rachele. No, Facciamolo vedere in anteprima. È appena arrivato. aspetta. Cioè, ovviamente questo non lo dobbiamo mettere qua. Però ve lo facciamo vedere. Oh, oh, oh. Lo facciamo vedere. Che figo. Si vede? Usciti, vabbè, Bellissimo. Si vede? Si vede bellissimo. Sì, eh. Cioè, ovviamente non lo dobbiamo mettere questo qua, giusto? Lo stiamo mettendo qui per farvelo vedere. Ecco andare. No, giusto. Com'è? Leggi Ti piace? adesso. Ti piace? No, giusto lo leggo. Come leggono? Ah, c. Non è al contrario, qua. Aspetta. Sì, Aspetta, tu devi stare calmo. Devi stare, un devi stare tu calmo. Ora- Devi, Così vedi? come lo leggevo. Così come lo leggi, forza. Ora buono. Lo leggi dritto ora così? Sì. Sei stato elegante. Però prima era come dicevo io. Va bene, cazzo. Aspetta, facciamo traslochi qua. Madonna. Facciamo traslochi. ancora in diretta? Sì. Sì. E allora cucci a vedere. Linda è segnato, eh? No, secondo te ora questo coso qua come... Io non lo leggo più. Poi in realtà questo qua nasceva per qua, guarda. Inter 1, Eintracht Francoforte 0, Inter No, 1. puoi venire un minuto? Sì. 0-1, 0-1 Inter. No, aspetta, richiamo, guarda. Ma scusate un po'. Non lo so. Non lo so, non lo so, non lo so. Ma io devo andare a vedere, scusate. La seggiola. Adesso siediti. C'è. Successivo? È preciso. Ma io faccio di rigore. Li sto togliendo. Non sai Eric che gli succedeva qua. Ragazzi, Linda ha sbagliato il calcio di rigore. Mi dispiace, 0-0. No, no. Stiamo ricalcolando Non posso fare una foto, per favore, aspetta, una foto che state facendo in scena, aspetta. Che poi la faccio vedere anche in diretta, aspetta, fermi. Guardate qua. Fermi. Un sorriso per la stampa. Ah, se devo vedere come stiamo lavorando. Ragazzi, c'è la foto, scusa tu. Vai, guardatevi. Guardatevi. Vai, vai, vai. Ok, facciamo vedere in diretta. Che cosa? Ah, no. Perché non lo posso. No, No, no. Poi mi dico, devo dire. Ma allora sei fisso. Ai, No, ai. pensare se non è fisso. Sono cazzo. Suonano. E tu lo vedo sfilato quello cos'è gioca. Ah, secondo Non la conosco sinceramente questa canzone, mi dispiace. Tan tarada. Che cringe. No, no, sì, perché così. Ovviamente se lo sono combinato un po'. Qua è Cristina. Qua. Lì sono la uso. È la carica? La uso la metto. No, ancora non lo so. Ma io sinceramente non so che cazzo. C'è la live, registratore. Aspetta che salutiamo, va. Ragazzi, noi vi salutiamo che siamo indaffarati e ci vediamo molto presto con tante altre cose. Ciao a tutti ragazzi, grazie per esserci stati anche in questa breve diretta. Che è convinta? Prima a destra, poi a Sto parlando sinistra. anche al telefono. Prima a sinistra, poi a destra. Ciao ragazzi. Ciao a tutti ragazzi.